queremos negociar un convenio laboral. Queremos negociar un convenio laboral. Queremos negociar un convenio laboral. Camaradas, boa tarde. Queria, em nome da União de Sindicatos do Distrito de Braga, enviar-vos uma saudação e muito em particular aos nossos amigos da Galiza, da Confederação Intersindical Galega. Estamos aquí 50 compañeros e compañeras traballadores da vidreira da Limia para manifestar o noso descontento e para mostrar ao povo portugués a nosa protesta por as condicións económicas e laborais que estamos a atravesar os compañeros e as compañeras traballadores da vidreira da Limia. O conflicto remontase a xuño do ano pasado, do ano 2008, cando o grupo Barbosa e Almeida se fai coa propiedade da vidreira, da compañía vidreira do Atlántico, que hasta entonces era a propiedade de outro grupo, de Sotranco. A chegada do señor Tabarés Ferreira, o señor Xosé Alexandre, o frente deste grupo, non supón máis que un montón de proceso de calamidades que ben podría definir o título dunha película. Con ele chegaron todas as miserias a Xenzo de Limia. Na situación que estamos actualmente, está totalmente estancado por parte da empresa que se nega en todo momento a salir do conflito negociando, quer impoñer as súas condicións de levarnos a un atraso de anos, reducirnos o salario nunha cantidad abusiva. Ainda que estamos atravesando tempos difíciles, non estamos dispostos a perder tal cantidade de adquisición porque si non volveríamos a antaño. Diante destas circunstancias, o conxunto dos traballadores vímonos abocados a meternos nun proceso de folgas, de quendas de turnos de folgas desde o mes de xaneiro deste ano, e continuaremos nelas hasta que de unha vez por todas se sente realmente co propósito de negociar na mesa de negociación. E os portugueses son tamén obreiros e traballadores del. Polo tanto, nós desde aquí queremos apoiálos a él, esperamos que eles tamén acepten o noso invite a que veñan a onda nosa, a axudarnos e a facerlle forza e cara a un tiburón como é o Alexandre. E tamén unha palavra especial aos queridos compañeros e compañeiras da Confederação Intersindical Galega que se decidiram juntar aqui à nossa tribuna. Um grande aplauso para eles. Nós queremos denunciar hoje aqui, queremos dizer ao povo português e que este senhor se entere de unha vez por todas que os traballadores da vidrería do Atlántico teñen a suficiente dignidade para non asollarse mediante das presións e das pretensións deste empresario. E como di o lema que temos aquí, vamos mudar de rumbo. Este señor Xosé Alexandre Tabarés Ferreira ten que saber hoxe dunha forma completamente clara e transparente de que solamente se pode cambiar de rumbo. Como decide no vosso lema aquí, os compañeros traballadores e traballadoras portugueses e portuguesas, con un cambio de actitude por nosa parte, empezando por respetar a dignidade e os dereitos das traballadoras e os traballadores da empresa. Solamente dese xeito poderemos chegar a algún tipo de acordo. Tendo interesses tão diferentes, governar trabalhadores. Se aquele que vive bem, vivendo dos seus serventes, tem diferentes valores. Não nos venham com cantigas, não cantamos para esquecer, nós cantamos para lembrar. Que só muda esta vida quando tiver o poder, o que vive a trabalhar. Segura bem o teu par, que o baile vai terminar. E agora? Faz lá como tu quiseres, faz lá como tu quiseres, faz lá como tu quiseres, folha seca cai ao chão. Relativamente aos camaradas da Vidreira Atlântico, já foram saudados, uma vez mais a vossa saudação, mas também a explicação é que o capital é cego, mas sabe muito bem onde é que e como explorar. Portanto, até conseguimos ter aqui um capitalista que conseguiu ir para Lourenço, para Xinzo do Lima, explorar e maltratar os nossos amigos. Portanto, a explicação para a situação em que se encontra o mundo, enfim, é fácil de verificar aqui nesta tribuna.
que saiba que solamente dentro da mesa de negociación e con respeto máis absoluto para as traballadoras e os traballadores conseguiremos terminar ca greve coa xente que enda de greve que xa levamos desde xaneiro deste ano. E anunciámoslle, ou por a súa parte é un cambio de actitude de comportamento, ou as quendas de greve non van ser 7, serán 7, serán 70 ou serán 7.000, pero faremos respetar os nosos dereitos e a nosa dignidade. Nada máis, compañeras e compañeros, repito outra vez as gracias a todas as traballadoras e traballadores de Portugal por ofrecernos esta oportunidade de estar aquí presentes. Viva CSTP, viva a Confederación Intersindical Obreira, viva a clase traballadora internacional. Esta tribuna, camaradas, coincide com um dos perigos mais negros da vida dos trabalhadores de todo o mundo. Coincide com a crise profunda do capitalismo, com a falência do neoliberalismo, que deixa bem evidente que o capitalismo não é solução, que o capitalismo não é solução para este mundo injusto e que, portanto, um mundo injusto, desumano e desigual e que, portanto, a alternativa há de ser outra coisa. A alternativa é o socialismo, não é este sistema. A região norte de Portugal, e particularmente a região do Distrito de Braga, atinge neste momento cerca de 50 mil o número de desempregados. É para combater o desemprego, é para arranjar medidas ativas de emprego, proteger o nosso tecido produtivo, que vamos realizar uma caminhada de cerca de 7 km entre Pavidém e Guimarães. Pavidém, uma vila com grande indústria têxtil, zona de monoindústria, que tem um desemprego na ordem dos 17%, uma caminhada de cerca de 7 km até Guimarães. É uma caminhada em que queremos que todos participem, toda a sociedade participem, todos os trabalhadores participem, os pequenos, os médios empresários e comerciantes estão convidados também a participar e vão participar. É uma caminhada no sentido de sensibilizar as populações, sensibilizar essencialmente o poder político de que é preciso, é urgente tomar medidas ativas, medidas políticas no sentido de proteger o emprego, promover os direitos dos trabalhadores. Sob pena do Distrito de Braga e o desemprego continuar a aumentar e a ter um descalabro muito preocupante em termos de futuro. É hora de agir, é hora de todos participarmos, é hora de proteger o emprego que temos, porque sem emprego, sem setor produtivo, não há futuro.